Kedamtang Phaikuni niphai 20 arni Kheroni Southern Range Jirikindeng Beat Office keparlo Hijunglangso arong along aron ri pen thengpi kerotpo aputhak lamthe kachepaklangpon. Birta kepon ateng ke aron ri pen thengpi kerotpo abirta ke ahoklo. Sitame labangso thengpi kerot along alongle lake patta kedo alongle. Lapen haladak ke hanso arphek ke-eji pusi rit kepan lapen ajum dokok titi apotsi thengpi rongpli pho vet ke kerotdetlo pusi athengpi ahemphu pen pachinipon. Lapen halapu Jirikindeng Beat Officer Atul Ingti lapen alangli team atum pen kepachini ke thengpi kerot ke aron ri pensi kerotlo. Athe nelitum adunghet kedo Jirikindeng Beat asai hem along vang pen nangchingki asonte chokji. Athe thengjang ko thengpi pinak apotsi nelitum Beat asai hem chevanlaplo pusi Beat Officer pen thanpon. Lapen rit kachopan ahemphu Robinson Ronghang ahin pen tame methang arit along alongle pu amat thengpi rotpondetlo. Sitame nelitum ta rit along pangthailap nangji pu ajoklo puta ningjepon. Ke viral ira lamthe lason lo. Pon mate, dak non media nangkok nangkok ma alam abangke neli hanso yo chopanlo. Amat anke rong pho throk athengpi chorotdetlo. Tame non abangke amuk samuk atum komane akorte atum abang, pu inut banghini pen kalogai pen ajoine amat bang reporter atum chingdet non si bang, thengpi ta sitdetlo, forest atum ta bang pen sitdetlo. Non si an abangke kaprek adim kali, neli pu atum alongle. Amat anke adim abang kaprek aphan le sok kenong aphan le mane hanso kachi apor lo. Amat si non abangke rong roni pen ajum chodet nang pu ajoine amat rot-etlo. Labangso alongle nanglitum patta do ma? Patta abang ahoklo, patta be pu kali, nelitum along patta kerenglo, do chiri pho, patta kedo. Non si methang alongle pu ajoine si mane hanso kachi-i pu aphan si mane ahoklo, rong pho throk aphan rotdetlo, amatsi la rong pho throk rot pen ajoine alanta mane forest atum si mane bang theklok amatsi bang pilo. News report, Karbi Anglong Live.